Мемлекеттік органдардың өтініштерді қарау сапасы ұдайы бақылауда. Құқықтық статистика және арна есепке алу жөніндегі комитет пен оның департаменттерінің тексерулері 3000-нан астам бұзушылықты анықтады. Әрбір факті бойынша прокурорлық деген қою шаралары қабылданып, 614 лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Тексеру субъектілері мен объектілерінің бірыңғай тізілімі ақпараттық жүйесі арқылы бизнес субъектілері бақылаушы органдар тарапынан негізсіз қысымнан қорғалады. Комитет пен оның аумақтық департаментін қадағалау шаралары 500-ден астам заңсыз тексерулердің жолын кесті.